АллахӀ, хӀара дерриге хӀума лелош волчу АллахӀ, кхиош волчу АллахӀ, бакъ хьоьга хӀара ма де, Цо бакъ хьоьга хӀара де, Цо ваийтинчу пайхамар дихкина хьуна хӀара хӀума, Цо ваийтинчу пайхамар ма де боху хьоьга, хьарам ду хӀара бакъ аьлча, адамна хӀунда ца тоьа иза? Бахьана лергаш къовладелла ду, дегнаш дакъаделла ду. ХӀунда ду? Эшаре ладугӀуш ду адам. ХӀунда ду? Мичара хаьа вайна иза? АллахӀа Къуръан чохь бохуш дара-кх иза. АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхинера-кх вайна иза, цу эшаршка ладоьгӀуш берш буьйсучу хенахь: «وإذا تتلى عليهم آياتنا», тхан аяташ царна тӀедешча, тхан аяташ, Дала боху, пайхамар боху аьлла, хьо царна дийца волавелча, «ولى مستكبرا كأن لم يسمعها», шена хӀумма хезна а доцуш санна, хӀумма ма ца элира цо, ца элира, ца элира, хӀумма хезна доцуш санна, дӀаверза иза, дӀаверза, кураллица дӀаверза, дӀавоьди. «كأن في أذنيه وقرا», лерг чохь моьттур дара хьуна цуьнан паттарчий ю, лерг чу доьттина даш долуш санна. «وبشرهم بعذاب أليم», лазаме хин долу Ӏазап царна баккъахь царна кхаъ бохура АллахӀа цу аят чекхъенехь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.